prai sejot ejer. Mui ecche gathering-or sobananu ijebe bajaror hoda, ZPM-or hoda, BJP-r hoda, governor-or hoda, gelle ellettun duri phone hiring juronor, hi obo, hi no obo, mogoddimar torka torki sennor, phone call ejer, hi olo, hi obo, senor ugure muiyo nijesso hiju suni royong, live telecast seyei, bana mui no sang, bekkune seyei. Bekkune sene sei, ikkine hone hengeri bujje se hodagan, bazarot, sa doganot, bot gajo tole prochar or. Sei prochar oyede sini jibe bangi diye, ekjon dijonore ek jagore bangi diye, se hodaganore pijor gotton, phone gurine hodon, pholona hotte sorkar bile obo, dobona hotte bile floor test bile di pebo, ebol hone hengeri sunye, ejo piri ullo, piri ullo je suni pare, save gocche age. Ta mui jen bucchong, siyen olode enanni. Ugillo nangan do no pang. ZPM-e District Council-o leader-une docchon noi de ugillo. Tare akkoi bere bere bar hoye do. Mane tar juktibo akkoi dibette hoye. 1974-or hoda hoye, hon hon case-or ugure enanye onagan thik no elo. Mara Autonomous District Council-or governor-e enanye gocche, seno beruli oye. Floor test no diye gurinei suspend guri denagan governor-or thik noi. Mo point olode engari tuli dorongor. Balokkon song 15-20 minute, 15-17 minute song. Mane tara ukilloi docche. Te ukil mane advocate. Te jibe governor-or case-an docche, Advocate General. Tara gocche de sibe, tara indi ecche de sibe olode advocate. Governor-e indi ibe paper-e guri hoye de sibe olode Advocate-or General. Ta pallabo ene 74, 75, Mara Autonomous Council, hucchu hoda no hoi. Te hoyede bana governor-or suspend guri dede order-an madei dede. Whereas, with the opinion of the Council of Minister, and whereas para 16(2) of the Sixth Schedule, para 16(2), Union Council of Minister-or permission-an lone loi, 16(2) para bo loi, 20 BB apply gurinei Chakma Autonomous District Council-o suspension guri diye governor-e. Te ta hodaganotte onyo indi guri tana tani nei. Se ikkine question-an ecche de olode 20 BB hare hoi, 16 para 2 Sixth Schedule-ot siyen hare hoi. Dole guri judi ikkine Google dagi du gele malen dole gurine hobor pai, 16(2) hare hoi, 20 BB hare hoi. Ta hucchu jobab no dine mui jen bujjong, je jen odo sat 20 BB bo Changma hodadi olode mo mon, governor-o mon, 20 BB. Jot thedo sat, je odo sat, tara hodonne floor test. Floor test-or question no eje do. 14 jone sign gurinei CM pele donne. Floor test hokke oide? Floor test ole tana tani lage, nette floor test oide. Dole gurinei CCP rule-ot lega agede, Two third majority 14 jone sign golle special sessionot motion ani pare. Already 14 jon oyon, ar sot hi aro floor test anana. Already majority oyon tara. Esenotte 16(2) para 2 20 BB bo gujgujje gurinei mo monde 20 BB bo hotte Regional Council aro Autonomous District Council India bidire jidukko agon, governor-e hobar satte seyede constitution-ot 20 BB loi guri dongor hole malen mo mon mui jiyen mone hoi siyen guri parongge. 20 BB bo jodi apply guri de. Te ekkene decision an obode, igune do tarikke tarik sorkar gotton, tarikke tarik sorkar gotton. Goda decision an je governor ugure decision lobokke. 20 BB bo tui apply goro na, sibe jodi withdraw goro de oi, mui 20 BB lage no dim ar hole malen, sokke sorkar guribette dibo. 20 BB jodi lagei dong hole malen, sokke sorkar guribette no dibo. Siyen sej. Tai ekkene tara hodonde ingile floor test dibo. Floor test ekkene yo no dibo. Siyen no obo floor test. 16 jone do sign gocchonde. Molinu Morare CM an pele dibatte. Ai siyot floor test lagette. Siyot do floor hamene bek test oye, chair test oye. Ai floor test lagette. E hodagan oye, oi ama governor je ukillo te do Advocate General. Te je point nottun rojebar seye se point no hoda hoyede, bagi hoda no hoyar te. Te hitte hobo sini? Te Advocate General le sen de. Te goda mogoddimaganor scenario bo olode governor idu pele diye de. Advocate General lo hodaganotte governor je 20 BB bo thamon de sen. Bana se hodagan hoye de. Te ekkene sorkar guribo, no guribe, suspend an extension guri dibo, siyen ole governor o ugure de. Governor e jiyen gore siyen de. Ami judi hoi di oi governor bo dissolve guri de, hole ama mon mone hode dohon accho dissolve guri gelo, ta mone hotten guri no dibe. Te ta monane judi hoi di oi dissolve obo hole dissolve, election obo hole election obo. Te idu ZPM une hakke floor test gotton hillettun durinei, hakke CM odon, chairman odon, EM odon. Governor je hole te oi paribekke, ikke te no hoi, no hoi song gurinei, oi no paribekkoi. Te ekkene hoda hotte, court-o order-an bile, mane governor-o suspension gocche de, court-o order-ane hei dibo de siyen. Hintu ami jiyen collect guri siyen do duccheni te goda togan governor-e. Senotte ama suspension-or order-an, district council-or suspension-or order-an dole gurinei polle, e siyot bekkani duri pai hodagani. Hi obogoi, hi no obogoi, siyottun andaj guri pare. Te senotte ama idu bej guri hoda hon, lega pora pacche diyo, village ide lega pora pacche, Ingreji janiye yo, ektal Ingreji janiye. Manjottun age bol, ami pherphere. Golle governor-e guribo, amar idu mada horap. Mo ijebe olor guri thanagan gom be, obo tara sorkar gottok na. Mui agediyo senatte hong. Golle governor-e guribo, amar hi todarok pulo na. Golle guribo, sorkar guri baje dile te guri dibo, no golle no guri dibo. As a BJP party ijebe amar sob somoy ekkan ikko party-r ideology, party-r ekkan niti siri agede, jat dej bajebatte, se hodagani hoi hoi the. Mone hole election duk, mone hole dissolve guri duk, mone hole no duk, sen ta hoda. Amattun mone no hole je judi tattun de de oi, hi guri der age? Hani Borma holom honde ye honna age? State-or ikko regional council, autonomous council olode Borma olode te governor-e. Aje te jiyen mone gore, gom upojukto gore, siyen guribo de ai. Sini hi aro ZPM sorkar obo re, iyen obo re. Ole ok na. A hi oyede ole? Majority peyon, obakke ai ole. E senotte sedokkani obulo na gurinei. Pujor gora guri dok goron. Hintu mane hi hom, Andaj gurinei ekjone ekkan hobo, seno hune hune guri jande, ye sen hotto de. Te ja hok, senotte mui jen bujjong mogoddimaganot, totally tana tani jettoman gottak sang na keno, guri biri je suot. Tui 20 BB hitte lagei doj, 16(2) parabo use gocchoj. Bas, ei siyen de. Siyen honde palle olo, honde no palle nei. Honde paribo de olode governor-e bana. Hodagan siyen de.